Gulingang ngaé tongos, nu masih kuangan tongos. Nu, yén kena-kenang ping kuda kana makejek, cek-cek tongos ini. Nu masih liu nak mabalih masih. Tunian bukan makan ini kada kersa nak mabalih. Wah, aduh ya. Ngantek ka bongkol-bongkol misi. Yén bo nyak kéné kumpul jak makejang makedekan ini liang bayu. Ini bo raga perlu pang nyak bersatu. Jani yén raga idup harus ngagon peraturan idup. Sing dadi jeg ngulah-ngulah idup. Yén iraga ngagon peraturan idup, lén. Ngagon jaman. Makan ajam, minum ajam, meju ajam, tidur ajam, kayeh ajam. Pang sing jeg ulah megaé terus. Masih mati sing bekel apa. Paling-paling kelentangan nying, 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 nying. Nola, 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 nying. Wah, montoan kalina maraga kén banjaré to. Ngudiang perlu sugih. Yén makejang dot sugih pasti akan ngaé bibit KKN. Yén munyak cara laga lacur. Lacur, lacur lah bersama, sugih, sugih lah bersama. Pang luung, ada sugih, ada lacur né bu jelék. Bak embuh lah di gumi né. Dini bu liang bayu né nyak aduh ramé-ramé terus lantas pipis sing lah nang kéténg. Sing ngidang masuk di muka, uli belakang masuk. Yang penting ngidang masuk dan kanggo gitu. Yén sing masuk jelék asané, yén mau masuk nengil di tengah. Sangkala jak liu kéweh. Ada demen kén kéné, ada demen kén kéto, yén didian idup, baru lu. Yén didian idup. Né céléng apa jelema memeto né, nah? Jo. Tumbén cang nepukin céléng mai ka PKB. Ngudiang ada céléng ka PKB? Mungkin menyaksikan apa hiburané jani kéto lah né. Wah, to céléng anéh tapi nyata yén kéto. Anéh tapi nyata, tapi kenyataannya céléng itu mejujuk kéto. Wah, céléng anu lah né sih. Nyanan, nyanan tegoro, nyanan. Saya nggak milu tegoro nyan. Oh, nyanan ben tegoro. Eh, cang jejeh si tegor céléng. Yén cang negor mara demen kéto. Oh. Iya, cang. Ija ada céléng. Dini bo di panggung né. Adi cang sing ngeno tadi. Kéngkénang awak alah matan barong. Kéngkén matan barong, eh. Nengéng, kalau sing nepukin. Si adi bisa sing nepukin kéngkén dulu kan. Eh, cang nak dekat kepada Tuhan. Oh, yang dekat kepada Tuhan nepukin, toh? Nepukin. Cang matakon kén Cai Lar. Hah? Yén céléng selem, céléng apa adané? To céléng sadelbék adané. Sadelbék? Ané misi putih langah-langah. Jumulin, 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 jumulin. Ané selem, céléng sadelbék. Bener, ané putih langah-langah. Céléng lendres, céléng to. Adi cing orang putih langah-langah, nah, sangu ngitangki. Artiné cang ngomong ajak cai, kéto. Oh, oh, bener, artiné ngomong. Pang seken. Lar, ané céléngé misi putih langah-langah. Dong adi nah cangé soal biji orang céléng putih langah-langah. Cang orang ki céléng. Apa? Cang orang ki céléng. Oh. Wah. Pang kéné lah nyama cang demen. Hah? Dibanding ngomong dori to cang sing demen. Oh, kéto. Ci lah, terus terang lah orang kajelekan cang. Ah. Cang kadén ci gedeg, sing gedeg. Apa ja raosang ida dané né? Nako céléng, nako kucit, cang sing dén gedeg. Sing ada luasan kén basang cang. Yén jak makejang lah basang luas cara cang aman guminé. Oh, mula saja, Lar. Sing ada luasan tekén basang dolar, eh. Sing ada. Sing taén gedeg sih. Sing taén gedeg. Emosi sing taén. Sing taén. Dibi tukang ojék naké adi antem sih. Lah tumbén to dan jepok. Adi antem. Yén liu nagih ongkos ojék, orang lengisé naik, cang mau orang, "Eh, Gus, lengis sudah turun." Eh, kéngkén? Pak Menteri Pertambangan ngomong di televisi nih, gitu. Sing nak naik gitu nih. Gedeg bahasa ngedél orang. Kan berturun 200 orang naik masih. Kekaplakan bungut sih. Mara kéné loh. Ayo udah mahal loh, gitu. Dong bo di so jaguré minta mahal. Binyapané kalian nih, Bang Pis aso idih. Upah nyagur kok kita. Duh, kéto carané. Né mara otak céléng beneh né. Ngacang mau takon gén cai. Hah? Yén bagi cai jelék, céléngé jelék. Otomatis ada cang ngomong pasti jelék. Modél ci orang jelék, cang orang luung céléng. Adi kéto. Céléng to persis raja beneh. Sombong ci ngomong, ah. Umah dong enak. Ci orang sombong, ada céléng magaé. Umah dong enak. Yén kerlaya basang céléngé, céléng to betul masuk raja. Ngomong yuk, ngit gitu. Kau penyeroané seret gitu. Mabuk ajang-ajangan. Bréok kang di piring né, bréok kang piring né. Dija bréok kang? Di piring né. Di palungané, kéngkén. Nak raja dah. Makan yuk, bluk, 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 bluk. Nyak anteng ning ubuh, bén pecah kawan das bina nang telu, ha. Anteng daging-daging né telah meneng amak. Bluk, bluk, cot. Bluk, bluk, cot, bedak tidur. Tuh jelék. Cai bedak pasang itu berpikir, kéngkén namanya kreditan mani. Begitu bén lah ya, basangné bén yang ngebel. Wih, gitu. Kawin pelayané seret, ngabo capcay. Buyung hai, buyung bangké. Ya, bluk, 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 tidur. Jelék. Aluh ya. Kotorané. Oh? Kesampatan. Eh? Pang bersih. Pang sing pules ini ke raja. Yén ker manus maka selang. Oh, ada manusin. Yén nak raja. Cai, cai ada manusin. Nih, paling-paling di dia aja ke sumur. Yén to maka selang kompres, pres, kasah kena jitné jut, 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 jut. Kompres, kasah kena jitné jut, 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 jut. Tawang ci artiné to. Adi jejeh semprot jit céléngé di. Kadéna macelep, yé, kesong jitné. Sangkala bungker ikoné jut, jut. Kotorané masambatan mapunduh, subut. Duh, makirim ka Kintamani. Kotorané. Kotoran rajané to. Kotoran jené taén makirim. Paling-paling ama beduda kotoran. Ci, bingung ci kena. Ngudiang kotoran makirim kéto ci kena jené. Kotoran cangé lumbih beduda. Yén kotoran cainé kotoran raja to makirim ka Kintamani. Mani. Eh, magoréng apa makuskus? Sangkala pesu kapa-kapa, pang nawang unduk. Agono lemekan sumaga. Oh, angono rabuk sumaga to. Sumaga. Wih, luung ya. Wah, sumagané kuning-kuning makirim ke Badung. Jakarta, Surabaya. Mih. Ulian apa to? Ulian kotoran céléng. Artiné keliling ke Indonesia. Ngantek ke dunia keliling. Wih. Jani ci nang-inang di Badung, beli ci sumaga. Ciri-ciri sumaga masem kelawan manis uli mata teken. Adi bani orang uli mata tekané. Asal masem sumagané ngidem mata jadi ngamak. Ada anak lajang sumaga masem kedék. Paling-paling né sumaga né. Sumaga né. Dudit, dudit, dudit. Blok. Aih, to. Eh, adi ngidem lan. Masem. Yén manis lén, dudit, dudit, blok. Wah. Adi kedék. Manis. Manis ini ulian apa? Ulian kotoran raja. Seneng basangé. Apa pesuanggi to? Kotoran céléngé. Rane pesuanggi, bos, kotoran nu dini ngoyong. Cai sing dan mesuluh. Hah? Sing dan memeke sing dan. Eh, bercermin. Mekire ke PKB kan 10 kali cang uli duit. Satu hari? Satu hari to. Meh lah to. Men kéngkén ngenah jenang gini. Goban cangé? Ah. Belum goban cangé. Luung goban ciné. Luungan kén céléng, eh. Luungan goban ciné. Oh. Ané ngorang luung nyé. Cang. Yén cang nolih muan ciné né, kéngkén jakas cangé dur telambai kagét. Né akah canging, né punyan canging, né pesu akahné. Babar ke ya gublig, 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 gublig. Kadang-kadang celana ngangsit blug, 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 blug. Suéca wijiné Softex ngangsit blug, blug, blug. Nah, nah, nah. Di kanan ciné, nyak cara siap grubugan né. Ci sing dadi nawang siap grubugan. Yén siap grubugan, jagaré pelung. Nasné injun. Yén kenyoton Maman Dajo, lod pelung nas. Ke marga-margané ngalih Maman. Kik, kik, kik. Ontél, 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 ontél. Kik, kik. Ontél, ontél. Tol, kéto sih. Di marga gedéné ada kotoran cicing. Misi baas langah-langah. Tuh, begosek ya, Maji. Kik, kik. Tol. Si Dori nyotol. Tol batu kapur, Maji. Begitu. Abana ci peken kén dagang siapé. Matanja, "Gus, né siap sayur beli, nengkik né meli." Wéh, pelung janggarné, paling-paling grubugan. Kayak grubugan. Né jitné béngbéng. Béngbéng jitné. Yén ngalih siap seger kelawan gelem uli jit tekan. Asal upin makinyukan seger siap. Ci sing dadi ngupin jit siap. Kéné carané jit siap. Béngbéng né. Né wasin. Tuh siap seger dah. Yén siap gelem, lén. Sangkala deng waduh timpal. Cai paling melaha, cang bisa paling melaha masih. Cai dadi raja, cang melah masih dadi siap doang. Dija, dija melahné, dija melahné. Dija melahné jani ba madok siapé. Tawang ci, ingin bukti? Apel. Dari lapangan. Né bulan Juli né, Agustus. Hari keramat 17 Agustus. Apa sing ada ditu? Lengkap. Pejabat-pejabat. Makejang ada. Makejang apel ditu. Men siapé ngéngkén lantas? Ané madan komandan upacara. Tuh, ba ngomong. Perhatian. Semua pasukan siap. Akudang ribu aturin siapé. Ada nang orang kéto. Perhatian, semua pasukan céléng. Padu né sing ngenén saya. Wah, tuh kan besik luung né. Hah? Wah, ditu kan besik luung. Eh, ngado, Bin. Né, né, cang maan undangan pejabat tuh, ngelah gaé, anakné nganten. Hah? Undanganné pas soro bapak-bapak tuh. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir dalam rangka upacara perkawinan anak saya, marilah kita nikmati berhubung hidangan sudah siap. Magrudugan nyemak piring. Sing ada orang berhubung hidangan sudah céléng. Nyak, nyak, cara munyin cainé. Amongkén ja melahné pasti ada jelékné. Bener. Amongkén ja jelékné pasti ada melahné. Bener, Ci, pas liwatan ada timpal. Itu hasilné, Bang. Jangan cang ngorahin bercermin, menghimbau kén cai. Pang bisa nyuluhin déwék. Yén nyelékan timpal, pas terlalu mari tak mendap. Jelék, jangan ci nepukin. Bener. Melah ciné, cang nepukin jelék. Otomatis terbalik. Timbal balik, jelék cai cang nawang. Ci ngomong aku ban ci paling melaha. Jelék cang kéto cai nawang. Cang bisa masih orang paling melaha. Berpikir secara manusiawi to. Dan tidak-tidak adem. Ya ngomong, ya ngajakin. Cuman biasané. Wéh, wéh, wéh. Uyut di bencingan. Sing tawang ngelah makolem. Lén kén bojog itu ngajak I Pétruk. Artinya luar. Cai bojog. Ngawag-ngawag ci kaku-kaku. Ci ngawag-ngawag ngomong sih. Ini ngajak ci peto. Men ci yang ngomong. Cai Dolar. Cai Yudana. Eh, sakit gedé ci. Lar, lar, ada kéto wanén sini dia. Man jani sing ada nak getap. Makejang wanén. Adi bani kéto? Wagung kasar, masyarakat kasar. Men kéngkén jan jani kén cai, Lar. Yén patutné Palungguh Cokor Déwa kén titiang, Wayan, Wayan Pasek Dolar. Wéh, lu menghargai timpal. Kijam kanti song jit ya. Mula saja. Wayan, Wayan Pasek Dolar. Tiang Ratu. Oleh. Isi Ratu. Nyoman, Nyoman Pétruk. Ih, tiang Ratu. Mai jeman. Ngoyong, céléng. Muji magaéné. Kemudian dipuji magaé. Sing dadi kalang ya ngomong. Kalang. Apa né nah, Larna? Au. Biasa ngelah mangin-mangin kok. Apa né? Rezeki sing dadi ben ngelidin aja. Nak mula gitu. Apa masih sing, masih ngelidin rezeki kéné rezeki cang. Sing ora ngedum kan Wagung. Truk nah pis 5.000, dum sa nyenjak dua sing gitu. Ada di ngaros gitu. Sing jadi ngacang. Aman besing berarti cang lah rezeki né nane. Bocah di sing tau kena di. Wayan. Kegiatan mau. Ah. Cai suud ngamah di perantanan. Di dia tu. Cai suud ngamah di perantanan. Cang ora ngumah piring ya. Hah? Ora ngumah piring kan itu. Sing jauh kudang ribu man. Sing banget. Ci suud ngamah di perantanan ngumah piring duang kali liun piringnya. Lu di dia cang ngumah mah bisa lengah nak cang. Jebo ketanyong dah sih. Nyoman. Man. Itu tu. Mai aja man. Oh ya, celeng. Apa né nak kepehan batako né? Awe jaja né. Hah? Jaja. Oh, jaja né. Nang balik mana sepuk kan? Adeng-adeng. Maro maman kan, bebalain apa tu? Cang nyobakin malu. Manis. Manis. Sing nawang? Ah. Bungut cai madok ada sing nawang manis kén bakah. Yén cang deng makan udah takonin. Itu kan konsentrasinya hilang. Ya, ben cobakan, ben cobakan. Manis. Eh, manis aja nih. Manis ya? Misi gula ya. Hah? Gula misi. Sing kotoran raja nih nih. Wah, sing lén. Ayo, Didik. Hah? Didik. Apa? Didik. Nguruk dari jelema caleg. Apa ya apa? Didik. Kira jelema sing ngamah-ngamah. Ngedeng angsan. Belakang ke ibane lawang. Apa mawinan sing bang cang cing idih? Ngerti to? Apa mawinan? Apang makelo ci idup dadi jelema. Pang ada ajak cang meno miagan, pang ada ajak cang meno makeneh, kéto to, Bang. Né marut lima modél né. Pang makelo di balik idup, benerné bang idih. Do pang makelo idup, do bang idih, si bangka di balik. Oh, sing bang cang. Bangka ci. Hah? Yén bang cang cai, mara bangka to, Bang. Wih. Adi modél kéto di. Ané rasan ci sakit apa? Sakit kencing manis. Manis. Kénkén larangan dokter. Kencing manis, sing dadi ngamah manis-manis. Mana né amah cang apa? Pahit-pahit. Modél né. Don beluntas sama. Uluk. Ah. Gelas suud mukorat nang siam wé lah. Oh, sing alih kaya. Bin mani semangan ajak nangkil ka griya to. Nang ujang ka griya. Gaé né modél-modél banget ya. Dusun mukoratan uné cang uné nyiam WC-né. Udah sebat. Mon pang sing sebat kénkén. Apa nama sing ijang dong udah ci jang mau medih belisan to. Oyong ai bene dini. Kena cang aliang makanan suruh pahit-pahit. Kucing mang ide sama. Oh, nah. Ngoyong dini. Nah, terima kasih ya, terima kasih. Oke, sudah kencing manis. Sing dadi koné makanané manis-manis. Ini pahit-pahit makan. Alar. Dia sing dadi kena manis-manis. Adi kéto pesaut ciné. Dia kencing manis. Maman di tiangé serone pahit-pahit, don beluntas. Babakan bulé kéto. Dadi kéto ci ngorta. I Pétruk kicén Atu nyinan, tiang ten. Pidan cang I Pétruk pipis? Awé pidan. Pang kondong sing ada to. Dé cara dagang mapata, permisi bati, nu mapata. Sih, pang berag sing ada cang. Kamu dah, lah kéné rezekiné sing dadi alih, sing dadi kelidin. Mara nikaina kén Dwagung né pis kéto ya. 5.000 pis. Di ajang né pang sing selamat sing ada cang mang pis. Mana iya man pis? Cara sing nawang ci bungut I Pétruk. Dema bungut pangadukan. Ci adu ngajak gelah. Begitu ini lah tuh, pang karuan iya man pis. Sik, ah. Yé, jilakon dolar né. Mara kan aliang makanan pahit-pahit né. Makanan kaleng nasi bang, sing sukak bungut nasi. Lar! Uber ya, Lar! Ujuk galak itu nguber-nguber dong. Raga harus lari selamatkan diri. Jilakon, Lar. Jilakon. Bisa udah lampuné ngoyong to. Kéngkéné di lampu mengkeb. Yo nama katena jako setrumé. Jani kéné carané. Kéngkén, Ban? Intip to. Ah? Intip asal tepuk dong raos pang liu. Cek kemplong las né. Ya, kan kamplengen nasi bunguté lantang to plak pang pédél lah to. Kéné, kéné carané. Cai nangkep. Cang ngemplongin. Oh, kéné. Hao. Nggih. Nah. Aduh. Nangkep ci sing bisa. Mula tan bisa, tan nangkep. Aduh, mara bisa ngedik. Oyong-oyong né. Ini kéné carané. Siap, Ibu. Menang. Pang kadéna suung dini. Kéné Pétruk. Nggih. Benyep yén teka cang nyagur malu. Nggih. Siap. Yén bo siap sing kadéna suung. Oh. Udah uyut. Udah uyut. Ngoyong. Ngoyong. Tiang bo ngoyong to. Né niki. Aduh. Aduh. Ini kepung nasi, bedrek ada. Pelung sering anton. Enak aja ser. Nah, dolar kampung. Agak sih udah lama. Et! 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 Lawan, lawan. Yén mula ci wanén lan ada yang keririan ci lan. Mai. Nang nong, nang nong, kopi cangkir godol lima. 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 Ayo. Adi ci milu bah. Tiang makeled to. Iraga tendang dolaré ulung. Ada hubungannya. Hei. Lelipan ci. Bojog ci. Di sangé. Pidan cang mang ci pis 5 tali, pidan? Ya? Pidan cang mang ci pis? Sida kénten. I Dolar. Bungut lantang ci bungut pangadukan. Oh, bungut lantang. Au. Bungut pangadukan. Au. I Dolar kéngkén bungutné? Topok. Nah, to mara kuang pengertian bungut i Topok kéto to. Adi orang ki kuang pengertian ya, Adi? Kéngkén, kéngkén, nah, ngerti to? Oh, déwa ini kan idang. Oh. Man, man Pétruk. Oh. Mrika idang ke puri. Benar. Mriki idang makan dolar. Lar nipis. Nah, dong. Eh, diajang sing selamat sing ada cang mang pis. Nipis itu. Ya sing ngerti kéngkén. Kemu cang tangkil mai cang makin cai. Lar, né pis. Né apa no ciné? Pis bener cang. Beli cang ngomong. Kadang cai kéto. Sing ada raos dua meja ada dua. Kadang kéto cai. Biasa san mata kéto. Dija man pis. Héi, dija man pis. Ya, dija man pis. Lah nak ngempuk céléngan. Céléngan. Bang, satu sudah di Mas Ali. Céléngan kamu dulu. Dija cing jang céléngan. Betén longan pulasan iya oleh. Lék-lék ditu jang. Maksud di tiang kéné, yén ia ngemaling kan jelas ke pisaga ngemaling. Hah? Sangkala betén longan pulas ia jang ya. Oh, gitu. Adi not sih jelas. Iya kéné. Lék-lék meneng ngejang céléngan di pisaga. Lah kecang merecang nyob tan longan. Yéh, ada céléng nyongkok ada. Mak cang banting terus ngisi 5.000. Nih, 2.000. Udah kan 2.000 nih. Nih céléngan sini nyewa kamar nih. Ngekos céléngan cangé, wah. Modern gumine tuh. Yé, nak gumi cara jani mula kéto. Apa bén gumi keris? Nggih. Cai pet pradeng lah pianak, kelih pianak ci mesekolah di Badung. Nggih. Bén pidan sing ci lah umah nyewa ci umah kos adane. Oh, kénten. Céléngan ci patut jani yang lah ci beburon, sing ci lah karang ngoyong beburon ci nyewa ci karang. Men beburon iyané jumah titiang ning amah tuh. Tagihné sewané. Aduh. Ci ngubuh dolong, kirik, jumah cang ning amah. Bukan di gedé-gedé, jani bayah belin maman. Cai dé ngelah kena ngekosang. Adi bang amah ya di. Cang sing bisa bahasa dolong. Nih, bayangkan. 2.000. Ang uang, uang 1.000 dong. Lar. Ya. Bro. Cai memarakan di puri. Ngamah ci di puri. Medam ci di puri. Bayah belin maman ci. Bayah soal pedam ci. Ini pis cangé koncang idian dah. Berarti cai nyilih pis dua setengah, 2.500. 20% tuh. Terus ongkos kita makan tidur itu. Meraga megaé itu, beli kudang tiban tuh. Tagih ongkosné. Ah! Titiang nunas ongkos kerja tuh. Aduh. Uli waton apa nama keluarga? Uli waton batan tepak. Uli waton batan tepak. Aduh, uli tepak batan waton. Nggih. Ngene jual, jual, jual. Jual, Ci. Aduh, kembali. 5.000 nih. Nih, bawa pis cang nih, jantan. 5.000 dong. Kembali dah. Ngenan paling bina.